It's about time. Zikomo kwambiri atolankhani ochokera nyumba zolutsira mawu ndi kulemba nkhani zosiyanasiyana amene muli mchipinda muno. Nthawi ino ndi nthawi yoti tiyambe mwambo wathu makamaka kufotokozera atolankhani pa nkhani yokhuzana mapasipoti. Sindikamba zambiri ndingowapempha a chairperson Mablem kuti atilankhule kenako ayambe kuwerenga press statement yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Comrade Clement. Mwina, let's quickly introduce ourselves. Yeah, thank you so much. My name is Clement Makua. Thank you. And my name is Frason Chodzi. I'm the coordinator for Mablem. And my name is Alfred Munika, Senior Group Village Headman, and Executive Member Mablem. Thank you very much. And my name is Robert James Mkwezalamba, Board Chair for Human Rights Consultative Committee and Civil Society-led Black Economic Empowerment Movement, Mablem. As Clement has put it, we would like to communicate to the nation as well as you colleagues in the media, through you colleagues in the media, our position and matters of national importance. In particular, as the Mablem and HRCC, we have had stressful moments realizing the challenges that Malawians have been facing with regards to access of passports and passport services at our immigration offices. As we speak, we had stopped at immigration offices here in Lilongwe just to appreciate the challenges that Malawians are going through. It's appalling, inhuman and degrading situation. Hence, as Mablem, we had conducted investigations to establish mostly relating to the hacking as well as the crash of the system, which happened earlier this year. So we took discrete investigations where we engaged various stakeholders, and we have come up with our preliminary findings and would like to share the same with the nation. And we have a few recommendations that we have also put together. So it is our desire to hear from government, but also Malawians in general, so that we work hand in hand to ensure that what we fuza kuti tuone uchichisa nchani ndiye zimene tapeza ndi zimene mafuna kuti gawane ndino Malawi komanso anzathu atolankhani ndicho linga choti tikuyankhula kuboma kuti zina zimene zikuchitika zisapitirire kapena zilepheresedwe ndi njira yonena kuti Amalawi apasidwe kuthekera kopeza mapassport mwina kusogoloko ndiye tiziyamba kuyendera limodzi. Ndiye talemba chikalata chathu chimene chaunika chapereka zinthu zimene tapeza mwapadera, ndiye ndapasa mzanga Frason Chodzi kuti tiwerengere chikalata chimene chizikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chair. Ndiwerenga chikalata meta ilemba Chingerezi mwina mwapo ndiye apotesa uchipanga translate mchichewa. Komano talemba this press statement lero pa 26 June 2024, the Malawi Civil Society-led Black Economic Empowerment Movement with the leadership of HRCC. The title of the statement this morning is Urgent Call to Guarantee People's Access to Passport Services in Support of Indigenous Service Providers. Concerned with the public outcry and their failure to access passport services, and disturbed with government's confirmation that the passport printing services were hacked by unknown criminals who even demanded ransom to restore the facilities. The Speaker understood that our sources to ensure fairness and rights of Malawians are guaranteed. Kugwira ntchito imene ndani Malawi wa ananena kuti ndetse zimene ena akunena kunena kuti ayi
e-tech systems amene asiyeni tipatse ena ngati a technobrain tikuti zimenezo boma liletse liyimitse pokhapokha awawa azigwira ntchitoyo amalize ife tufuna Malawi azipeza mapasipoti mosavuta komanso boma lionetsetse kuti wa e-tech aloledwe kunena kuti apitilize kuma printa mapasipoti ndipo apatsidwe mpata wonena kuti akhoza kumaliza mabuku alipowo komanso papezeke wina kuti akhoza kubweretsa mabuku ngati amenewo. Timafunanso boma liteteze Malawi amene akuchita mabusiness osiyana-siyana ngati awawa amene akutiprintira mapasipoti tanakale kuti ndi Malawi. Boma liteteze anthu amenewa chifukwa misonkho yawo akumalipira muno komanso akagwira ntchitoyo ikuthandiza Malawi komanso akalandira ndalamazo zizigwira ntchito mwathu muno usiyana nukapatsa wina wonena kuti zizikagwira kumayiko akunja. Ngati mablemu tikuvomereza chigamulo cha court imene nena kunena kuti Brigadier General Kalumo amene anali mkulu wa immigration aime komano izo zili hapo tukufuna kupereka chilimbikitso kuti feyo tili pamenepo kuonetsetsa kuti Malawi ndi president asapereke chikole kapena chindapusa chilichonse kwa wina aliyense chifukwa choti kuti akoza system imene idagwa koma mosadziwika bwinobwino. So ifeyo ngati mablemu tikunena kuti ayi boma ndi wonse ogwira ntchito kubomako kapena amene ali ndi mwayi woti akhoza kuyikapo maganizo pa nkhani asadudukire kunena kuti titanitse kampani ina kapena tichotse kampani ya Malawi imene ikugwira ntchito kuno. Ife mablemu ndi mabungwe amene siri la boma koma timaonetsetsa kuti ufulu wa Malawi ngakhale amene akuchita mabusiness a Malawi uzipita patsogolo ndipo pofuna kuteteza ufulu umenewu chifukwa talemba chikalata ichicho kunena kuti ngati mablemu tikuti boma liwonetsetse kuti Malawi akutetezedwa. Zikomo kwambiri Chair. Zikomo kwambiri mwayi masula bwino fundo zikuluzikulu tikupasani posachedwa pati ndi mwina 15 minutes pa program yathu ya live tipereka mwayi kuti atolankhani mufunse koma fundo zazikulu zimene zawerengedwa chimene tikunena mmene alongosolera ngati mablemu ife timakonda kuti tipereke mwayi kwa Malawi ngati talephera tiziperekano kwa anthu obwera apapa chimene chikuchitika nchonena kuti tupempha boma kuti liunike mwamvemvemve chifukwa president ali ndi information adanena kunena kuti akufuna kuti tipereke ransom kachichewa chabwino ndi chani kaya osati chikole koma pali wedi yabwino ndithu kunena kuti ngati mufuna ichi mutipase kaye ichi chimene tunena nchonena kuti mmene amadzagwira system kuti contract itatha last year koma mazayigwira system patangotha sabata imodzi atayigwira system pene mamveka kuti crash anayikamo chani mu system izizi zimene tunati boma libwere poyera lifufuze chifukwa kuti ngakhalenso kuti nkhani zina zili ku court zokhuza e-visa system akuyenera kulipira Malawi akutilipira Malawi ngakhale wakukana kuti yayi palibepo cha nzeru siti kulipira china chilichonse koma nkhani yakulu kumene tapempha kumapeto ndiyo tinati kupempha boma komanso anthu ogwira ntchito mboma kuti asamakhale patsogolo kupondereza Amalawi anzawo. System itagwa kunabwera madolo amene maziwa ino Malawi munokhuza za IT zogwira makina analephera kuibwenzeresa system ichi. Awawa anakhala kumauza ena maofficers ena ndi ena tithandizeni mwakuti mpaka na anazapeza company imeneyi andi pali tili ma minutes amene anachita approve chifukwa ena anati anangoipanga handpick pali ma minutes amene anapangidwa oonesa kunena kuti single sourcing inagwisidwa ntchito company imene asankhidwa ndi e-tech inapereka almost $498,000 as amount yake while enawo yochipisisa imambira 1 million kupita kusogolo amene anayandikirako kwa e-tech amene analiko ochipirako ndi amene kuti abantu media company iwo kusiyana kwawo anena kuti ayikonza 6 weeks system ibwerere
koma wanena kuti ayikonza mu 4 weeks koma pa 4 weeks ipo boma sonazo kuti yayi 4 weeks yajalika mupange 3 weeks. Fortunately anayipanga restore system ichi ndiye chimene chikuoneka nchonena kuti pali anthu ena akusangalala ndi mmene amalawi akumavutikira ku immigration chifukwa malo moti tiyang'ane kuti tichite clear ma cases amene tinawo ma application amene tinawo amalawi azipita kunja. We are busy kumuyika maspanala amene akugwira ntchito padakali pano kuti alephere cholinga boma ili mulande tibwerese anthu amene mwina tayamba kale kuyankhula nawo kuti abwerese so system. Ena anali momwe analephera ndi tifunanso abwerere mu system. Tindi information ya anthu amene akuyankhula nawo komanso tikudziwa zimene zikuchitika even kuma immigration office kuti ma movement ya anthu kuchokereka akalumo ena ake sakuoneka bwino ndi cholinga chonoti achite influence ma decisions ena onena kuti titenge makampani amene satithandiza Malawi. Ndiye tunena kuti pali kale phindu limene taliona kuzera mu kampani imene ya Malawi. Choyamba tikunena kuti wakwanisa kupanga restore system masiku masabata atatu. Chita employ Malawians komanso taseva ngati dziko ndalama zimene timapereka ku makampani akunjawo taseva zimene zatithandiza kuti tisise mitengo yathu ya ma passport. Chimene tikupempha apart from kuti pasakhale zawo kathiyali ndi ugogodiwo system yomwe ipitenso kumwera ndi kumpoto chifukwa vuto la printing system ndionena kuti machine yake oprinta ma passport umachita factory made umachita kupita ku factory kukauza kuti mupange ma specifications awa and imene awawa anayamba kugwira ntchito inachedwera ponso pang'ono chifukwa chonoti oyamba amene analandira order anapanga dala sabotage. Tikunena mopanda mantha anapanga dala sabotage chifukwa ananena kuti achita supply in 21 days koma inatenga almost 1 month and a half kuti ampase machine oprint. Kuma mama yaite gata zazindikira kuti koda kuprinta ndi ndani pakambidwa nkhani ya chikhungu cha anzatuwa anapeza kuti mwatsoka samaziwa amene ali oprinta anapeza kuti ndi wakhungusu ndi waku India pakuonesa kuti panali kuyankhulana nkona chimachedwa yekha anazemba ndopita ku German kwakulosa machine ena ndi amene atabwera namba kuprinta awa amabwera ataona kuti zinthu zikhala kale zatani zayamba kupangidwa. So tunena kuti alole kuti apange process athandize ma resources apange so machine ena kuti tikhale ndi machine omwe ku Blantyre kunzuzu mwinaso ndi kuzomba. Cholinga chonena kuti anthu akumazazana kulilongwewa akuchokera madera osiyanasiyana tikanakhala kuti tayikira kumwera ndi kumpoto ndi ku east akumapangidwa ma print kumene kuja congestion sikanakhalapo ndikuti tikuwavutisa Malawi kuti mukafike panopo mungasangala ndi imene zikuchitikira. So tikupempha kuti maplani ena ali nawo pantunena pano tikudziwa kuti ali kumponera akupangana maplani onena kuti aitane munthu wina azatenge over system. Bwanji tikhale ndi chidwi chofunisa kuti Amalawi achoke ali ku immigration apasidwe ma passport yawo tiyambire pa zero. Sitikulesa kuti atakubweresa munthu wina no problem. Ma process olina kuti tibwerese anthu ena even ena amene analipo akale tikhala ngati tikuyambira supposakhala so black kuti pakhale transfer fopa makhala ma issues ama rights awo amene apanga restore abweresa ma systems awo kuti kubwera wina nayenso azafunika minimum 3 weeks kuti akhale acclimatize ndi system yo apitirize kapena ayambireso ku printer. So tunena kuti Amalawi azunzika kwambiri ena amapita mzipatala ena amapita ku training za military anavutisidwa. Chomaliza chimene wafuna kuonjezapo chimene analoyerengapo nchonena kuti anthu amene amanena kuti alephera mapassport awo ali ndi zifukwa anabwenzedwa ena mwa iwo apasidwanso mapassport amenewo koma passport yo anapasidwa osatifa cha system. It was verbal kungokambirana kodi mukuti ma passport sanyuwani chifukwa according to information wetaipeza iwonesa kuti amaona ngati kuti Malawi ayamba new printing passport systems. Atazindikira kuti ndi ma booklet akala omwera chamana printer technobrain amene timagwirisa ntchito kale then it's okay tabweresa ni passport yawo anaidinda inapita, which tells you kuti si system koma ndi anthu amene akupanga control that arrangement. And tunena kuti boma lifufuze lione kuti chichitika ndi chani. To make matters worse, anthu amene talichita list aja 12 ndi aboma and si aboma wamba ndo chita associate ndi office ya president and cabinet.
ena onsewo apasidwa makalata onena kuti chipi sikuwerengedwa akayenda kuyenda bwinobwino opanda vuto, koma amene anabwenzedwapo ndameti kuti amayenda ndi office ya first lady komanso ena ayenda ndi president kuti anaona mavuto kuti kubwenzedwa completely. Ndipo pamene timafunsa kuti is this a coincidence kapena ndi ndale dala sabotage kunena kuti chiapweteke kansula uyu kuti these are substandard passports, then tibwerese athu amene tikufunacha. Koma if over 24,000 have been issued, over 20 obviously ndo kuti anthu osachepera 10,000 have traveled. Amene timachita track if they are less than 100, koma onse ayenda akafika the whole world, US, tachula Canada, India, North Korea, South Korea, and some are still traveling as we are speaking today. So tinafuna kuti tigawane nanu mawu amene nkunena kuti ngati mablame timakhala concerned kuti zinthu zoti tikanazikwanisa bwinobwino za Malawi bwinobwino tikumaona nazo mavuto amalawi akuvutika. Titapereka chisanzo anzathu amabasi tikukamba ukuwa. Napoleon Zombe adapempha kale kuti ndikupangireni bus terminal koma chifukwa cha dyera lomwero over 500 million wawo inaonongedwa, akufuna apange process yoti atithandize kumanga bus terminal mpaka na munthu ananyanyala ndalama nango kazipangira hotel kukali pano. That's not fair. So we are saying the same process. Amalawi kuzunzika for some few individuals want to benefit from the process, and as Mablem will not be happy and will not condone such arrangements. So we thought we could share with you those few sentiments, and we are still pursuing. As we said, we have written government who will follow up and will be able to come back to you when they give us feedback. At that point in time, I would like to end and maybe invite my colleague if there are any questions. Obviously, they would be better one-on-one, but we can still entertain some few questions. We have 10 minutes. Thank you, comrades. Thank you, Chair, for those additional remarks. We now open the floor for questions from the media. We'll be taking a set of 4 questions, and then the team will respond to those 4 questions. Thank you. By raising your hand, I'll be able to pass on the mic. Thank you. Okay, Alibo. So you mention your name and the media house you are representing. Thank you. Ndine Peter Pili kuchokera ku Mibawa TV. Ndili mafuso awiri. Fuso loyamba ndimafuna ndidziwe the actual time frame imene mwapanga kafufu wanu. Fuso lachiwiri ndimafuna ndidziwe makambapo zokhuzana ndi amene akupanga run the system pakati pano malo mwa immigration department. Ndimafuna ndidziwe kuti mukafukufu wanu mwapeza kuti chimene chikuwalepheretsa chenicheni apart from the individuals amene mwapanga mention komanso zifukwa zimene zakhala zikuperekedwa ndi boma, mwapeza kuti ndi chani kwenikweni chimene chikuwalepheretsa kuti ayambe kupanga print with the same system imene akupangira print kulilongwe, the very same system ikuwalepheretsa kuti apange print ku Blantyre. I wanted those 2. Zikoma kwambiri. Palinso amene ali ndi mafunso? Palibe. Ndipereke kwa atsogoleri wa kuti ayankhe mafunso awiri amenewo. Zomwe mbiri Peter from Mibawa. Kafufu wathu yakupitirirabe. Tinayamba in April and is a work in progress. We are not yet concluded. Commandoti tinayamba in April and is still ongoing. I hope that answers your question. We started in April. We are still conducting part of it because I cannot provide the scientific research because this is a more or less like clandestine investigation, right? Meeting people, asking questions, having clandestine meetings. So it's an ongoing process. But we started immediately in April when this thing came to light. You were saying, why are they not printing in Blantyre or Zuzu? I think the first element, when this supply anabwera, anabwera ma printers otabwera system back into restoration, imena ambika kulilongwe. Kuti iwapirizo printer ku Blantyre and ku Zuzu, amene opasidwaso capacity to bring more equipment to go and print in Blantyre as well as Zuzu. Now, instead of being allowed to bring more equipment and to expand on the system,
ndipeno pambuyo nkhani yoti ayi bwanji tikapeze ena ndipeno pabwano manong'onong'o kuti makampani akunjaja ena amene akamanga supply kalekale jakuikano maspanners kuti ayi musampange expand awawa ye system yabwera bwanji tipezeno ena. The idea is if they were allowed to expand to Blantyre and Zuzu, it means udu as Malawians oneka kuti timatha ntchito iyi tikwanitsa. Koma ono ndipo mabwano iya itenti beziti ambileso process mwina kubwerena ndipo bwera nkhani itiyo imeneyi. Ana kapatsa danga kuti abweretse ma printers ena for Blantyre and Zuzu. The system can still print from Lilongwe, Zuzu and Blantyre. And Malawi wathu okwanitsa. Ndipo mabwano nkhani yoti ena ndiye naono akuchipimiriza kuti tikango apatsa nditi basi Amalawi azipanga paokha. Ndiyeti ntionetseni kuti mwina angukwanitsa kupanga restore sakwanitsa kupitiza kwinaku ndi mavuto amene wawa. Vuto limene lakula kwambiri mwina achimene amayankhula chair ndona kuti pa Malawi ena ake ena tilimo muno ena akutimvera ukoko amene sitilikonda dziko lathu. Timafuna tipezeke na kaka kanyono pa chilichonse pa vuto lese lagwapo. Ndiyeti matikaona mwina makampani achimala timona ngati ifeyo mwina sitipezapo kena kake bola akhale mwenye ola akhale mzungu ameneyo ndiye mwina akatibweretsera ka $50,000 kaya ka $10,000 kaya $20,000 ndili mapanga support chimene chavuta apa chachikulu chona kuti moti tingoyang'ana vuto kuti Amalawi kuzunzika ku immigration mapassport akuvuta kumakhala ngati nsonkhano daily tenti pangene expand apite ku Blantyre apite ku Zuzu maloti yang'ane vuto limeneje tikuyang'ana kuti nthumwa mwathu tipeza muzingati sitikuyang'ana kuti ndi vuto and vuto chitasolvedwa. Taka tukangana kuti vuto linalipo talisolve tenti pezeni utsogolo company kupanga provide let's empower it to proceed tukuyang'ana tipeza ndalama zingati. Nje suppose kuti tili ndi timeline ya mmene zinachitikira after atayambaso kupanga print ma passport. You recall kuti mmene inagwa system inamba October last year kumaonesa kuti kuli mavuto ku immigration mmene madzafika kuti yagwamu kuti kuli a backlog of over 50,000 applications. Now atayamba kuyesa kena kuyatheka passport imodzi imene inakafika kwa president kuti mwakuti ndiye kunabwerano chikhamu cha anthu ku immigration. Simwati mayamba kuprinta tabwera ndi ma MP awa akupita kwakuti aprintireni. Ndiye kuti priority list inayimisidwa pati pambali. Kenako AI anzathu soka ndi asilikali akupita kwakuti ati ndi matenda awa mwakuti. So the printer was just one emoji. I'll be able to get the exact specifications shortly kuti uma printer angati per day because that also has an effect. So you find kuti we started dima priority cases leaving and how original amene anali pa line ya application. As we speak now they are rationing akutenga anyuani pang'ono kutenga akale amene anali pa list nkutenga so priority list kuphatikiza nkumapanga printing nkumapereka. So the major reason why sakupanga kumwera ndiona kuti machine, the special machines, you don't find them in a shop. You press them, order today, the minimum you can get in German they were asking for 21 days. But they were trying to beat the process it will get earlier. So they managed to secure imozi mene yinayo inaoneka kuti inalowa ngati doba waija koma fortunately anaipanga wapanga service just less than a month ago waibweresa koma pwamba monika ngati wathawa nayo ndalama na Yesu. Chifukwa after atamulipira anazimisa phone sama yankhulana sama imbanso. That's why anakapeza yaku German. So there are two. If we are saying atapasidwa capacity yote akagule zina mwina 4 or even if 6 ziwiri ku Zuzu ziwiri kumwera, it will be able he will be able kuti achite clear backlog. And that's why we are calling ife tonena kuti priority should be amene anayamba kale application apange clear anyuwa nazibwera pambuyo kuti at least there should be harmony in the society. Timalize bwanji bwana. Zikomo kwambiri khanga mafunso ena sopalibe ndiye mwina padakali pano nikubwezeranso kwa acheya kuti mutseke press briefing kapena coordinator. Yeah, asana maliza chair ndimafuna kuti I want us to put it very clear to Malawian public kuti as my blame even as human rights activists, number one our priority is to make sure that Malawi niye kanthaka ndamene adzipeza umwayi opanga business opeza zinthu za Malawiyo tisanapetse kwa anthu akunja. Amalawi ambiri Malawi muno tili ndikuthekera
koma kawiri timadziyang'anira pasi kumadengana zinthu zakunja penanso timachita dala tokatokafe mukaona zinthu zambiri zokhuzana ndi zachinyengo dziko lino pamadzakhala munthu wina wake wakhungu lofiira wakunja amalawi ena ake awiri atatu anangothandizira ife tikufuna kunena kuti ngati ma solutions ngati mezili ku passport system amalawi angatokwanitse tente amangeni support amalawi amene wowo pasapezeke so wina kumabwera ndoti atikatenga anthu kunja azapangiri pressure amalawi mupeza ndi mapeto ake. An typical example nimene zinachitikiramo, they're demanding $1 million ipite ku Dubai tisanabwere ndikubwera ku Malawi kudzamba kugwira system we pamene local Malawians they would say Libyan mwakwacha. It means you are saving even the much needed foreign currency reserves. You are saving them. So we are saying, number one, let's prioritize to empower Malawians. As a government, as a people, before we make any decision, what is tinga tekutekera ngata Malawi ngata ni yakefe. Ngatinga tekutekera abati na Malawi odanga. Osa tintai zose chifukwa kuti mwina ativuro lumakaonera Malawi ife mwina siti nyemerana. But munthu wakunja jama bwandika nthumba kuti ayi musandipatse contract tagwira ninga yapa. Ife zimene zikufuata zitetse. Let us save so tisamabizo Malawi kuvutika because somebody wants a bribe. No. Dziko must move forward and dziko likuenda bwino mapeto ake zimaoneka ngati boma likulephera pamene ndi anthu ena akawiri atatu akufuna zachinyengo ngati mezochitikira pano ndifo chake tabwera pano ndifuna Malawi mvetsere kufuna kuti chilichonse yambi chapita kwa Malawi ani yakewo pokapo tilibe expertise ya chinthu chimene chocho ndituwa chair. Once again, I would like to thank you, colleagues from the media, for responding to our call. We'll always be coming back to you when we have national issues, also when we have feedback from state authorities. And as we are putting it, we'll still be on their neck to ensure that they do the right things for Malawians, as the failure to do so is contributing to the decline of our desired growth in this country. So I'd like to thank you for gracing the occasion, and we ask God to continue blessing the nation. Thank you very much for listening, and thank you very much for watching. May God bless us all. Thank you.